Цымӕ цӕмӕн у афтӕ? Абоны дуджы адӕймагӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис горӕты, фӕлӕ йӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕхимӕ лвасынц ӕнусон къӕдзӕхтӕ, рагон хӕдзӕрттӕ, мӕсгуытӕ, фыдӕлты царды ӕвдисӕнтӕ. Фӕнды йӕ, рӕстӕджы дугъӕн чи бафарста, уыдон фенын. Ам хур дӕр ӕндӕр у, ирддӕр, йӕ тынтӕ та фӕлмӕндӕр ӕмӕ хъармдӕр. О, фӕлӕ асхат мах ӕрдзы алӕмӕты рӕсугъддзинад фенынмӕ нӕ абалц кодтам. Ам нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хохы Санибайы хистӕртӕй иу, Калоты Соня. Хъуамӕ нын радзура, йӕ хӕдзары хӕзнайыл цы нымайы, уый тыххӕй. Мӕнӕн мӕ хӕс вӕййы раиртасын цавӕрдӕр рагон дзаума ӕмӕ йын йӕ истори базонын. Зонын, дӕумӕ ис рагон ӕлхуый. Кӕмӕй дӕм баззадис? Йӕ истори ма радзур. Мӕ баззади мӕм ме фсинӕй, уымӕн та баззад йе фсинӕй. Ме фсинӕн йе фсинӕй. Ме фсинӕн йе фсин уыди Джанайты чызг Нарон. Херын уыди тигътӕ, ӕниай онг. Мӕ слӕгъз сты, стымбыли. Ӕхснудӕн ӕлхуый у. Ӕхснудӕн зоныс? Мӕнӕ ерду уӕлхуйы балвис, нӕ сезагӕй. Афтӕ. Мӕ сӕ фӕстӕ дыууӕ иумӕ стух. Миход рауайдзӕн мӕн ахӕм. Дыууӕ ӕндахы быд. О, мӕнӕ ай дӕр байдзаг кӕн, уый дӕр мӕ сӕ иумӕ стух. Ӕмӕ ма зӕгъ, де фсины фсин, уыдон дӕр хохы цардысты, загътай? Захъай, захъай. Дардтой, ӕвӕццӕгӕн, фыстӕ? Фос бирӕ дардтой. Ӕз дӕр сӕм фос бирӕ баййӕфтон. Хӕхбӕстӕ фосӕй цардысты. Фосӕй цардысты. Ӕмӕ ма уӕддӕр радзур, загътай мын ацы ӕлхуыйны байхсыггомау ис. О, Цӕуыл 150 азы, ӕвӕццӕгӕн? Цӕуыл, цӕуыл. Ир дӕуыл кӕд цӕуы 90 азмӕ хӕстӕг, стай авд аздыл цӕуы, ууыл цыдаид, йӕ рабоны онг куы фӕцардаид, уӕд иу 120 азы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕви къаддӕр? 120 азӕн нӕ зонын. Ацы хуыйӕн йӕ хицау ус Гатъине хуынди, Неган не хуыдтой йӕ цот, мӕ хицау йӕ цот мын ирмӕцитеттӕ дӕр не хонынц. Ӕмӕ йын сорӕгты не кодтой. Хӕст куы банцад, лӕгӕн йӕ хистӕр ӕфсымӕр амӕн йӕ внук хӕстӕй ссыд, мӕнӕн дам Самедр бацыди. Хӕрзаг курӕггаг Чермен, дам, хӕстӕй ссыди, мӕ, дам, Нармӕ ӕрбахӕццӕ и. Ӕмӕ зӕронд усӕн та ацы хицауӕн та уыди сорӕгты ней. Мӕ уым комы уӕд адӕм бирӕ царди, рӕмбырд сты, мус сын уыд ӕмӕ мусы бадтысты, хисты. Хуыцау дзӕбӕхдзинӕдтӕ раттӕд. Ӕмӕ, дам, уӕд ӕрбацыдысты бадтмӕ, Чермен ссыди, Нармӕ схӕццӕ и, ӕмӕ, дам, уӕд мӕ хицау Хуыцау уый, дам, йӕхӕдӕг, о, нымдзагъд кодтой, слӕууыдысты адӕм, иппӕт сылгоймагӕй ӕндӕрӕй сцин кодтой. Ӕмӕ, дам, уӕд мӕ хицау чи у, йӕ фырт ссыди хӕстӕй, ӕмӕ, дам, ныззарыди. Ӕмӕ дыууиссӕдзӕм бон куывдмӕ аздӕхтой. Йӕ мадӕн Сорӕгты не йӕ фырт та хӕстӕй ссыди. Ӕмӕ йын хист кодтой Сорӕгты ӕмӕ йын йӕ мӕ дзы куывд рауади. Мӕ ма сӕм чи не рбацыди хъӕуӕй, комӕй уыдон дӕр сӕм ӕзгъордтой мӕ, дам, сӕ зӕхх дӕр нӕ урӕдта, афтӕ диссаджы фӕдзурынц ӕй кӕстӕртӕ дӕр алы хатт. Ӕмӕ уыцы зӕронд ус куы нал уыдис, уӕд дӕхӕдӕг дӕхи бафӕндыдис ацы ӕлхуый, цӕмӕй дӕуӕн баззайа? Уый баззади ме фсинӕн. Баззад ме фсинӕн. Фӕлӕ ме фсин горӕтмӕ куы цыди, горӕты нын хӕдзар и, ӕмӕ йӕ ныууагъта, афтӕ хӕдзары баззад. Стӕй скуылхтӕн, уӕд ӕз дӕр нӕ ныууагътон. Ме рахастон. Мӕ дзы фехснудын, адон дыууӕ куы баиу кӕн, уӕд мӕ мын дзы мын ахӕм ӕндах рауайы. Йе рцъындатӕ дӕр быйыс ма, нӕ? Мӕнӕ адон мӕхӕдӕг скодтон, йе руал адон иу пар скодтон. Мӕ сӕ бабӕттын афтӕ, цӕмӕй ма схӕццӕ уой. Ӕхсад нӕма сты. Ӕхсад нӕма сты. Къуымбил цас фӕлмӕндӕр уа, уыйас хуыздӕр у. Раджы замантӕй нырмӕ дзы ирон сылгоймаг быйы алыхуызон дзаумӕттӕ. Уыцы куыст уарзы Соня дӕр, изӕрдалынгтӕм дзы йӕхи ирхӕфсы. Йӕ пайда, зӕгъы, адӕймагыл рӕстмӕ ахады, буар тавы ӕмӕ афтӕмӕй низ хӕстӕг нӕ уадзы. Фӕлӕ ныры дуджы къуымбил ссарын фӕзындӕр, адӕм раздӕрау фыстӕ нал дарынц. Ӕмӕ ма ныртӕккӕ фос дӕр дарут, кӕм дын вӕййы ӕндах? Фос дӕр нал дарын, хъомтӕ мӕм и, 15 стур мӕм и. Фӕлӕ мӕм къуымбил баззади, къуымбитӕ нӕфстӕ, лӕг куы амардӕд нӕфстауӕй кодтам 120 голов нӕм уыди. Мӕ сӕ уӕлӕ учхозмӕ ауӕй кодтам. Гъер ацы цъындауы мӕнӕ афтӕ. Мадам ӕлхӕнӕг дӕр вӕййы? Мӕ уӕй нӕ фӕкӕны. Байуарын сӕ, хистӕ, хӕссы, мын ам сыхаг гӕппутӕн дӕр сӕ ратты. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, зӕгъӕм мын ацы ӕлхуыйтӕ дӕм нал сты, уӕд ис адӕймаг, кӕцы ма кӕны ахӕм дзаумӕттӕ, ӕлхуый ома чи сараза, ахӕм адӕймаг? Мӕнӕ мӕ хой лӕппу кӕны. Кӕны? О, кӕны. Дӕлӕ Мичурины. Мӕ дын мын адон кӕй конд сты? Адон та мын сты мӕ хойӕн йӕ лӕджы, ме сиахсы. Мӕ хо дӕр Калоты у чындз. А, дыууӕ хойӕ дӕр Калотӕ ма смой кодтат? Уыдӕрттӕ дӕр мын ницы арӕзта, хуыйтӕ дӕр мын ницы арӕзта. Нырыккон адӕм, ома ӕрыгон адӕм ма се ргом здахынц ахӕм хъуыддӕгтӕм? Раст дын куы зӕгъон, уӕд не здахынц, мӕ уый у тынг мӕгуырдзинад. Тынг. Ӕз дын бирӕ цыдӕртӕ фӕдзурин, мах куыд цардыстӕм, мӕ куыдтӕ уыдыстӕм. Хӕсты заманы ӕз гыццыл уыдтӕн. Мӕ нидай бог мах зӕхмӕ, уый зӕхмӕ мауал разӕд Хуыцау. Тынг мӕгуырӕй. Ӕхсӕв-бонмӕ нӕ мад кодта пиргӕ, мӕ дыууӕ цъындахор бапырдта, стӕй сӕ балвыста, стӕй сӕ скодта, гриппымӕ сӕ рахаста, мӕ сӕ шахтерӕн фондз сомы лавӕй кодта. Мӕнӕн иу дзултӕ балхӕдта, пшено, макъаронтӕ, цыдӕртӕ, афтӕмӕйты нӕ хастой. Ахӕм цӕстытӕ кодтам. Ныр дзыхъхъынног хӕлаф аскъуын, ауыл тиалыккӕ. Ме афтӕмӕй фӕцӕйцу, уыдон сты худинагдзинӕдтӕ, ӕбуалгъдзинӕдтӕ. Уый у ӕгъдау, фӕлӕ абон махӕн уӕддӕр нӕ ныхас у, замантӕй чи баззад, ахӕм дзаумӕттыл. Зӕгъ-ма, мӕнӕ баихсыдис, загътай, Баихсыди. Мӕ мӕ хой лӕппу афтӕ сӕста мын айд кӕнун, мӕ дам ын ног саразон. Ма мӕнӕн бавнала сӕтдзӕни уазӕй, зӕн куы амӕлон мӕ чызгӕн афтӕ зӕн, уӕд мын иуӕй мӕ чырыны ныппар, мӕ кӕд мӕрдти сиуӕй ганнен ратдзӕн, ганне мӕнӕ дын де лхы рхаст. Бирӕ уарзын. Немӕ чызджытӕ дӕр уарзынц, зонынц ӕй. Ӕмӕ ма уӕдӕ зӕгъ, ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ фелхӕнынц рагон дзаумӕттӕ. Зӕгъӕм, ӕрбацыд мӕ дын милуантӕ дӕтты, минтӕ дӕр нӕ, а милуантӕ. Миллиардтӕ дӕр нӕ. Нӕ, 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 нӕ. Ертаган не чырын. Уый фӕрӕтӕй амад, уӕлӕхӕй хуызӕн афтӕ тарӕзт. Мӕ мын миллиард куы дӕтта, уӕддӕр ӕй никӕмӕн ратдзынӕн. Мӕнӕ та йӕ чызджытӕн ныууадздзӕн, стӕй та уыдон дӕр искӕмӕн ныууадздзысты. Ӕмӕ дӕ кӕстӕртӕ уарзынц ацы хабӕрттӕ? Уарзынц, уарзынц. Зынд акӕнын зонынц. Ӕлвисгӕ дӕр акӕнынц, хснудгӕ дӕр мын акӕнынц. Ӕлвисгӕ афтӕрдӕм у, хснудгӕ та уыцырдӕм. Ирӕ, ацы дзаумӕттӕй фылдӕр дӕхи ирхӕфсыс ӕви искӕмӕн дӕ фӕхъӕуы? Ис мӕм, мӕ уӕлӕ мӕм иу пакет йӕ тӕккӕ дзаг и. Мӕм хион исчи куы рбацӕуы лӕппутӕй дӕр, мын ам алкӕмӕн дӕр хъӕуы лӕппутӕй дӕр алкӕмӕн дӕр радты. Цы мӕ хъыгдары? Ӕмӕ мын куыстытӕ бирӕ фос нӕм и архайын. Хатт вӕййы мӕ мӕ бон дӕр нӕ вӕййы ӕдде бакусын, сбадын, фынӕй дӕр бакӕн мӕ нызон хуыссын. Ӕмӕ алвисынц, стӕй та уымӕй куы афӕлмӕцын, та ӕндӕр цыдӕр дӕр акусынц, специально куыст нӕ кӕнын. Мӕнӕ ӕмӕ къалати уымӕ Дӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдар, бирӕ азты ма дӕхи куыд ирхӕфсай, ӕмӕ дын адӕм ацы дзаумӕттӕм гӕсгӕ дӕ хорз ном куыд хъуыды кӕной. Ном дӕр хорз у, фӕлӕ ма истыгъуызы гыццыл гыццыл куы раздӕхиккой, уый хорздзинад у. Уыдон куы ферох кӕнай, уӕд ирон дӕр нал дӕ, уӕд адӕймаг дӕр нал дӕ, сисат Первый азы чындз ацыдтӕн. Уымӕй размӕ та чызджытӕ уыдыстӕм, мӕ-иу бадтыстӕм хурмӕ, уӕлмартъийы хур хъарм. Ӕмӕ-иу хъӕмп байтыдтам. Уӕлхӕдзар зоныс, уӕлхӕдзар, сыджытдзар. Мӕ-иу искӕй уӕлхӕдзары бадтыстӕм, мӕ дароскӕтӕ хуыдтам, мӕ мӕ чындздзон дароскӕтӕ дӕр мӕхимӕ сты. Абон дӕ нӕ ныхас сӕр уыдис дӕ ӕфсинӕн йе фсины ӕлхуый, иннӕ хатт та нӕ ныхас сӕр уыдзӕнис дӕхи рагон дзаумӕтты тыххӕй. Мӕхи раст мӕ мулинӕн дӕхтӕ дӕр дзыккубыдӕй мӕхимӕ сты. Крючоккӕй дӕр, алцыдӕр. Ӕй скодтам, просивкӕтӕ сын-иу скодтам бынӕй. Тынг хорз уыди, сабыр уыдыстӕм. Бирӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ дзуринӕгтӕ разынд Хохы Санибайы кадджын цӕрӕг Калоты Сонямӕ. Ӕмӕ ма йемӕ ӕнӕмӕнг фембӕлдзыстӕм. Хъуамӕ ма байхъусӕм, рагзаманты рыг бадын кӕуыл нӕ бауагъта, уыцы дзаумӕтты тыххӕй. Ныр та уал ын ӕрцыд хӕрзбон зӕгъыны рӕстӕг. Растдӕр зӕгъгӕй та нӕ ног фембӕлдмӕ. О, хӕдӕгай, нӕ ныхӕстӕм нын фӕхъуыста Соняйы уарзон гӕды Степашкӕ дӕр. Йӕ хал схауд, хорз ӕмӕ фӕлмӕн кӕмӕн у йӕ зӕрдӕ, ахӕм хицау ын ис. Степашкӕ, бабуй билӕуӕнзиай.